Na jugoistoku Srbije, na području opštine Surdulica, nalazi se Vlasinsko jezero. Ovo veštačko akumulaciono jezero ima površinu od 15 km², duboko je do 35 metara i nalazi se na 1204 metara nadmorske visine. Prema nadmorskoj visini ubraja se u najviše akumulacije na Balkanu. Na obalama jezera smeštena su 3 sela: Vlasina Okruglica, Vlasina Rid i Vlasina Stojkovićeva. Na mestu gde se danas nalazi Vlasinsko jezero u prošlosti se nalazilo Vlasinsko blato. To je bila takozvana tresava sa ševarom i trskom, sa malim i mestimičnim vodenim površinama. Naziv tresava potiče od nagomilanog treseta i blata nastalog spiranjem rečnih tokova. Tako je nastala močvara koja je na pojedinim mestima bila ispunjena živim peskom. Vlasinsko jezero je nastalo u periodu od 1949. do 1954. godine. Prethodno je u periodu od 1946. do 1949. godine izgrađena jezerska brana. Uzvodna strana brane je obložena kamenim blokovima, a nizvodnu čine 4 kaskade i potpuno je zatravljena. Ovo je zemljana brana i izgrađena je na nekadašnjem toku reke Vlasine. Visina brane je 34 metra, a dužina u temelju je 239 metara, dok joj je širina u vrhu 5,5 metara. U branu je ugrađeno oko 330.000 kubika zemlje. Posle izgradnje brane i punjenja jezera vodom, veliki deo jezera je bio prekriven plovećim ostrvima. Ova ostrva su u stvari delovi treseta koji se otkinuo sa novoobrazovanog dna jezera. Ostrva vremenom menjaju svoj položaj, plutaju po površini pod uticajem vetra i jezerske struje. Na nekim ostrvima su izrasle vrbe i breze. Plutajuća ostrva i breze na njima su svojevrsni zaštitni znak i glavna atrakcija Vlasinskog jezera. Nažalost, nebrigom ljudi i neplanskim vađenjem treseta vremenom su ta ostrva skoro nestala. Danas postoji mali broj plovećih ostrva i nalaze se pod najstrožom zaštitom. Vlasinsko jezero ima 2 stalna ili nepokretna ostrva, Dugi del i Stratoriju. Dugi del je bio poluostrvo pre izgradnje brane, dok je Stratorija bila ostrvo i u Vlasinskom blatu. Oko jezera je formirano nekoliko vikendaških naselja. Jedno od njih se nalazi pored same brane i to je najposećenije i najživlje naselje na jezeru. Tokom letnjih meseci ovde se okupi veliki broj turista radi kupanja, zabave i vožnje čamcima po jezeru. Ovde možete da birate između više različitih plovila kojima ćete se voziti po jezeru, od malih gumenih čamaca preko brzih glisera do katamarana.
Naša je topla preporuka da ne propustite vožnju jezerom, jer se samo sa čamca može videti i doživeti njegova prava lepota. Leto je vreme kada je Vlasinsko jezero puno turista, kupača, ribolovaca i ljudi koji vole prirodu i uživaju u ovom divnom jezeru i netaknutoj prirodi oko njega. Oni koji posete Vlasinsko jezero zbog ribolova neće biti razočarani. Nastanjuju ga brojne i raznovrsne vrste ribe kao što su ohridska, potočna i kalifornijska pastrmka, zatim amur, šaran, grgeč, jegulja, sunčica, som, babuška, karaš, klen i druge vrste. Jezero je pravi raj za ribolovce. Za Vlasinsko jezero je vezano i jedno narodno predanje, koje smo čuli od meštana. Po predanju, nekada davno u jezeru je živeo vodeni bik. On je noću često izlazio iz vode na obalu i seljanima ubijao goveda, koja su oko jezera pasla travu. Pošto je ubio mnogo goveda i izazvao kod seljana veliki strah, neki kovač se dosetio da svom volu okuje rogove gvožđem i pusti ga da pase kraj jezera. Kada je vodeni bik izašao iz vode i poleteo ka kovačevom volu, on ga je probao gvozdenim rogovima, te se vodeni bik vratio u jezero. Više se nikada nije pojavljivao do 1827. godine pred Rusko-turski rat i Srpsko-turski rat. Tada se iz jezera čula njegova rika, a iz vode su izbijali veliki mehuri vazduha. To je bio poslednji put da se bik pojavio. Vlasinsko jezero je danas raj za sve ljubitelje prirode, ribolova i zdravog života.